Hey, je suis là, t'as rien, tu me m'écoutes. Hey, yo, fais des bruits. Comment ça fait des bruits? Go. Ben oui. Ok, je vais te faire un son de. Ok. C'est quoi ça? C'est C'est en route, là. c'est C'est en comme. route, c'est sûr. C'est toujours en route. Je pense que c'est plus comme une espèce de marsupien. Je sais pas, un marsouin. Un mix des deux. C'est un marsouin et un marsupilami, genre. Ils sont mixés comme ça. Avec un petit peu de quoi là? Ça donne Christian? Non, non, non. Mais Non. Moi, c'est un petit peu de Yeti, un petit peu de Wookie. Puis, ouais, à quelque part, il y a un Yeti, un petit babouin. c'est à moi. Tu sais, des fois, il ressort, là. T'as-tu fini, là?